Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baiklah, kita akan melihat pandangan ahli sunnah wal jamaah tentang pelaku dosa besar. Bagaimanakah kedudukan pelaku dosa besar menurut ahli sunnah wal jamaah? Karena orang-orang Khawarij mengatakan bahawa pelaku dosa besar itu adalah kafir, maka mereka itu halal darahnya, wajib dibunuh. Apakah ahli sunnah juga berpendapat demikian? Mari kita lihat referensinya, kitab Kifayatul Awam, halaman 77. Wa mimma yajibu i'tikaduhu annal wuku'a fil kabairi ya ghairul kufri wala yujibul kufra. Di sini dijelaskan yang bahawa bahagian yang wajib diiktikad oleh ahli sunnah wal jamaah, yang bahawa orang yang melakukan dosa besar, orang yang terjatuh dalam dosa besar, maka mereka bukanlah kafir. Mereka tidak menjadi kafir. Jadi menurut pendapat ahli sunnah wal jamaah, orang yang melakukan dosa besar, dia tidak digolongkan kafir. Dan dosa besar yang dia lakukan itu tidak mewajibkan orang yang melakukannya kepada kafir. Ini min haitsu mengerjakan. Orang itu mengakui, meyakini bahawa dosa yang dia lakukan itu dosa besar, tetapi dia lakukan. Maka kedudukan orang yang melakukan tersebut tidak menjadi kafir. Nah, ini ingat. Dia meyakini, dia tahu bahawa itu dosa yang dia kerjakan adalah dosa besar. Kemudian dia lakukan, dia tidak kafir. Beda dengan beriktikad yang bahawa dosa yang dia lakukan tidak dosa. Oh, ini bisa kita lakukan. Ini membalikkan yang dosa menjadi bukan dosa, yang halal menjadi tidak halal. Ini bisa murtad. Tetapi kalau dia meyakini dosa besar, tidak melaksanakan salat dosa besar, tetapi karena kaslan, karena malas, dia tidak mengerjakan salat, maka ketika itu orang tersebut tidak dikategorikan kafir. Wa tajibu taubatu hala minadz dzambi walau saghiratan alal mu'tamadi fiha. Orang yang melakukan dosa, apakah itu dosa kecil ataupun dosa besar, maka ketika itu orang tersebut wajib taubat hal. Wajib taubat ketika itu. Walaupun yang dilakukan itu adalah dosa kecil. Semisal dia terampuni dengan menyesal, kemudian mengucap astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Wajib ketika itu bertaubat secara hal. Tidak boleh menunggu nanti saya taubat 1 menit lagi ke depan, 1 jam lagi ke depan. Tidak boleh. Maka setiap pelaku dosa, apakah itu dosa kecil sekalipun, apalagi dosa besar, maka wajib taubat hal. Ini berdasarkan pendapat yang muktamad. Kemudian ketika seseorang telah bertobat dan melakukan dosa lagi, apakah memada taubat yang telah dia lakukan tersebut? Tidak perlu taubat lagi? Di sini dijelaskan, wala tanqudut taubatu bi'udihi ila dzambi bal yajibu li hadzal dzambi taubatun jadidatun. Jadi setiap orang ketika dia melakukan dosa, maka setiap kali dia wajib bertaubat. Ini saya sudah taubat kemarin, hari ini saya lakukan dosa, tidak perlu taubat lagi. Tidak. Maka taubat itu berlaku setiap melakukan dosa. Apakah itu dosa kecil ataupun dosa besar. Dosa kecil aja diwajibkan untuk taubat hal, taubat segera. Apalagi dosa besar. Maka taubat itu dilakukan ketika dia lalai, ketika dia terjerumus ke dalam dosa yang dia lakukan tiap-tiap dosa.
maka ketika itu dia wajib bertobat. Tidak memada dengan taubatnya kemarin, tidak memada dengan taubatnya tadi. Wa yajibu 'ala syakhsi ayajtanibal kibara wal hasada wal ghibata liqaulihi alaihi salatu wassalam, inna li abwabis sama'i hijaban yuradduna a'mala ahlil kibari wal hasadi wal ghibati ay yamna'unaha minas su'udi fala tuqbalu. Kemudian seseorang itu wajib menjauhi setiap dosa. Apakah itu dosa besar? Apakah itu dosa kecil? Maka kewajiban kita sebagai orang mukallaf, Islam balik berakal, maka ketika itu menurut ahli sunnah wal jamaah wajib menjauhi daripada segala dosa tersebut. Termasuk dalam menjauhi kibara, sombong, angkuh, rasanya keakuan, akulah segala-galanya, aku yang paling ini, aku yang paling itu. Rasa angkuh yang berada pada kalbun seseorang itu wajib dia menjauhinya. Wajib dia tundukkan keangkuhan tersebut. Hasad, dengki. Ketika seseorang mendapat nikmat, maka dia bercita-cita ingin menghilangkan nikmat seseorang tersebut. Apakah nikmat itu kembali kepada dirinya ataupun tidak? Rasa dengki. Bercita-cita ingin menghilangkan nikmat yang didapatkan oleh orang lain. Ini juga perlu dihilangkan, perlu dijauhi. Kemudian ghibah. Menjadi lalat merah, tungkang pembawa berita-berita palsu, pengadu domba. Membawa menceritakan tentang aib-aib orang lain. Ini juga perlu dijauhi. Karena Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya pintu langit itu terhijab, tertutup pintu-pintu langit apabila seseorang itu adanya penyakit hati seperti angkuh, hasad, ghibah di dalam dirinya. Maka pintu langit akan tertutup. Semua amalan-amalan ahli daripada si hasad, ahli daripada si takabur, ahli daripada si pengadu domba tidak akan pernah dinaikkan ke langit. Ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min zalik. Berapa banyak kebanyakan, berapa banyak kebaikan yang telah kita lakukan. Berapa banyak amal ibadah yang telah kita kumpulkan. Tetapi tidak akan pernah dinaikkan ke langit. Ditolak. Cuma gara-gara memiliki sifat angkuh, sombong. Cuma karena memiliki sifat dengki. Cuma memiliki sifat si pengadu domba. Oleh karena demikian, wahai saudaraku, jauhilah sifat-sifat yang demikian.